Salah satu ketakutan terbesar di dalam hidup bukanlah kegagalan, tetapi membuat keputusan yang salah dan menyesal seumur hidup. Ramai orang hidup dengan soalan ini setiap hari. Patutkah saya ambil kerja ini? Adakah ini pasangan yang Tuhan telah pilih untuk saya? Adakah saya berada di jalan yang betul? Dan lebih menakutkan lagi adalah bagaimana kalau saya tersalah pilih dan terkeluar dari kehendak Tuhan. Ramai orang mencari kehendak Tuhan seperti peta rahasia. Seolah-olah ada satu jalan yang tepat dan jika tersalah sedikit, semuanya akan hancur. Tetapi Alkitab memberi gambaran yang sangat berbeza. Kehendak Tuhan bukan sekadar satu destinasi, tetapi kehendak Tuhan adalah proses pembentukan. Saudara dan saudari, kita sering bertanya, Tuhan, apa yang harus saya lakukan? Tetapi Tuhan lebih dahulu bertanya, siapa kamu sedang menjadi? Karena orang yang benar akan membuat keputusan yang benar. Hati yang selaras dengan Tuhan akan berjalan di jalan Tuhan. Keputusan yang betul lahir dari karakter yang betul. Kita sering mencari formula yang tepat. Kita sering mencari 3 langkah mengenal kehendak Tuhan, ataupun 5 tanda keputusan yang betul. Tetapi Tuhan memberi sesuatu yang lebih dalam daripada itu. Tuhan lebih mengutamakan hubungan, seperti seorang anak yang mengenal suara bapaknya. Begitu juga kita belajar mengenal pimpinan Tuhan, seperti domba mengenal suara gembalanya. Begitu juga kita harus mengenal siapa Tuhan dan mengenal pimpinan Tuhan itu sendiri. Bukan satu kali, tetapi semakin hari semakin jelas pimpinan Tuhan itu di dalam hidup kita. Saya ingin membaca di dalam Roma 12 ayat 2. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan mana kehendak Tuhan dan apa yang baik dan apa yang berkenan kepada Allah dan yang sempurna. Perhatikan ayat ini, saudara-saudari. Berubah dahulu, kemudian baru kamu dapat membedakan. Ini bermaksud kejelasan datang selepas perubahan. Ramai orang tunggu, kalaulah Tuhan sudah jelas, baru saya akan taat. Tetapi prinsip Tuhan adalah terbalik. Kalau kamu taat, kamu akan jadi jelas. Kehendak Tuhan bukan sesuatu yang Anda lihat dari jauh, tetapi sesuatu yang Anda alami semasa berjalan bersama dengan Tuhan. Mari kita lihat ilustrasi ini. Bayangkan Anda sedang memandu pada waktu malam.
dan lampu kereta tidak menerangi seluruh jalan itu, tetapi hanya menerangi beberapa meter di hadapan. Tetapi cahaya itu cukup untuk kita bergerak. Cahaya itu bergerak bersama dengan Anda. Cahaya itu bergerak bersama dengan kita. Begitulah kehendak Tuhan. Dia tidak memberi seluruh peta sekaligus, tetapi Dia memberi cukup cahaya untuk kita melangkah ke langkah yang seterusnya. Saudara-saudari, prinsip ini sangat praktikal di dalam hidup kita. Jangan kita tunggu sesuatu itu lebih jelas, baru kita mulakan dengan langkah. Tetapi marilah kita berjalan bersama dengan cahaya yang kita miliki dari Tuhan. Kita taat kepada perkara kecil, setia di dalam tanggung jawab harian, jujur dalam perkara yang sederhana. Kehendak Tuhan sering tersembunyi di dalam perkara yang kita anggap sebagai kecil. Cahaya yang kecil yang kita ada, tetapi cukup memandu kita ke langkah yang seterusnya. Kebersamaan, kepercayaan kita kepada pimpinan Tuhan melalui cahaya yang Tuhan sudah berikan kepada kita. Saudara dan saudari, pembentukan kehidupan yang selaras dengan Tuhan. Coba kita bertanya kepada diri kita, adakah saya membaca firman Tuhan? Adakah saya hidup dalam doa? Adakah saya memberi Roh Kudus mengubah saya? Semakin dekat hubungan kita, semakin jelas arah kita akan pergi. Saudara-saudari, berhenti takut membuat keputusan. Kebenaran itu penting. Tuhan tidak menunggu untuk menghukum Anda karena tersalah pilih, tetapi Dia membimbing Anda, membimbing kita walaupun dalam proses pembelajaran. Dia adalah Bapa dan bukan pemerhati yang dingin. Tuhan adalah gembala kita. Kita tidak akan kekurangan apabila kita bersama dengan gembala yang begitu mengasihi kita. Saudara dan saudari, mungkin hari ini Anda merasa keliru dan masih bertanya, apakah kehendak Tuhan untuk hidup saya? Dengar ini baik-baik. Anda tidak perlu tahu seluruh masa depan. Anda hanya perlu tahu taat pada langkah seterusnya. Karena kejelasan tidak datang kepada mereka yang menunggu. Kejelasan masa depan datang kepada mereka yang bersama berjalan dengan Tuhan. Kiranya Tuhan memberkati kita sepanjang perjalanan di dalam hidup kita. Bukan sekadar mencari arah hidup, tetapi membina hati yang dipimpin oleh Tuhan.